te pini rangke amai kangni nangkok lan te patha kala ko hello de dilitum ajak dingklui pen la santia beha keklemalong dilitum la tinta longthom association ke to kok pen ajok penangan akasik sak dua solo ala pen keklem kidam kado kabean stamin itum keceton te pen ajok se penangan akatikum tulo te bon stamin nilitum celang cemunti peme bensi non puthot nitum la longthom association bustame Bokolia Saint Moldar Welfare Society lapen Jilangso Saint Moldar Association lapendak Saint Moldar and Supplier Association langmanta la longthom association stame etum re union bonai thusi etum puthot iprang ke bang di kam ke claim ke dam pameji phansi nitu chingwai lo kapen seng tanglo nitu pithir tanglo lasi non nelitum la akimi abudi elong mangkela hello pu alang like president lo Mr. Jackson Kramsalo langmen lapen puthot secretary abangke nilimithang tungjung lo Bimol Teron lo lapen VP ke alangli Mr. Harsing Hanse lo lapen AGS tuthula ke alangli Obon Pangchu si la nilitum bangli pensi non sompon pangcheng lo si nilitum hoi pensi kadu kawe la claim gidam ji arpu chen lo lapen si non si ongoing jitu non solibom la mesin ke ben aputhak pusetan nilitum sedame ining ke hanga kam lo si labang so mesin ke ben alogot pusame nitun pini pen mamat kadu kawe nitum moldar teman same kecing kir lapji bansi nitum labang so apherang ke hoi ben sinitum alam pangdak ono sinon kadu kawe alam nilitum presiden ke hai pensi cetak onpo Churu lot nalitum media ako titum hanapan alangli secretary kanilang atau pangdak din tupit pod je non kibang bomba sulibom semepet Atumas Council lapen Forest Department atun non hedjong alangli tumpen kapangda manotis kipi ya pamset mate machinery mohololong idam tang an arni pen ba inang nikan pen ipur bom laso joine langroy langjeng sita akhai ni sit thegam long lo kadu hobe tum moldar det atum putakali kadu etum ta chethan bombo dasi pini laso apot alang itum kamakedeng bang nitum la SMLC kadu ko itum mata nitum kadu ko nitum sidon dum petlo alang tum hada churolo Atumas Council la fanta la pen Forest Department mata nitum churolo so age claim abang lasi nitum anutin la amohon daratun kedo an sita sidon dun petlo la so age claim abang lasi la soang bong pen umane nakiklem dun tap tedaji la so aphan salang tum hal start tuning rilo la so abang la so mismuri la pen ku tap tedaji la so phasi la SMSC ni la president pen sita du be khanda tuning rilo akhang itum kimisen dia kan pen la so misin pen ajoini akan hok thepik moholdara tum hansita kibolo bulote
isi amohol along ba isi amisin pensita anisi along umpo mate sisa bune asang tisi atraksi bonda tisi sila bangke nitum tan nihang he nitum ke claim kenaan korte tum kedam ta ke claim kedam nita nut kaduk weta nona bangke alang tum aning chiru ro gela bangke chokte upen nasi aku laso din mesin laso pump set laso mesin laso penki put heda lo pulote itu ma tibok terai rong aso choklem chodamatu sita anutin sita laso sangki chupulong po mesin penki pulo pulonte lage mesin akam pulonte kadu itu bachini lo ake pra bangedu ake joy bangedu sita akelo sa bang tipik lapen ili kam choklem tumhan akan hokdo nasi la awedat lo pulon tangte la itum tebok tre la langroi adung kedo tumba tebok tre arong tum sala so sangki tipul pen ahem kipang reng sumar school pa dun pen cenglok ason ason so kami klaim pen kadu isita ali kadu ita long dun usi nil tum chini nasi kadu kawe la nai klaim dun hangnone daji apasi nilhin benta kadu kawe pata chini ri la nili tum non la department pen la so ke deng akam nitum kache la association tum bala SMS tu kache don du rason tapi anut kaprek na chuklem dun ta na che don dun ji phase atu ka be pote tu mata nili tuning rilo Ajay đúng ini ale tum dak itu SMS opi klong opi ke bang ban itu ini lam nang nang je dun long pot nang je than dun long pot nang itu pan choro lo neli ini dun mai pu he sapen dak sang ti beha ke klem long kinin je kang tung ke la lo la dak sang ti beha ke klem pulo tang te amoluk dopti mohor da tum det kali la dak chip sang ti ki pura tum pen teng lo gari ke te wa tum pen teng lo la pen ke jor ke lang dam ke pon tum pen teng lo la dak dopti asi la ka do ka ve ta me ajat a kategori sana thu bang tu bang phi tum puno sang tia beha ke klem along lo pulut tum abang tu bang phi lo pulut tang te ni tum non SMS e long ke pang rum non nang li tum ang no jitu ni tum bang pli karjap la ke mohor dar do an a farman si ni tum karjap la si bang putin a mohor dar putum putita me sang ti ador ke pat doji phan si ni tum karjap pu bang nang kini tu nai athe ni tum ke dam tang ning kan kwan pen ni ta me sang ti ador ka ve thek long lo ka si ke dam tang ai experience lo komane bang pu bang ke mohor dar punot ke jor ke lang dam bang punot kum pho pen suri pho halaso ke long tum dolo sita non ni tum ke mang bang ke I hum vet ta me sang ti da hadak suri pho ko son lo palong po pen ke karbi ang long atheng pi theng phang RV anta non na hok lapo la si sang ti abang ke u ekdom ani bang ador ka ve pen bang adim long chut thon damare ta bang ke ale velo la si sang ti abeha ke klema long sang ti kom hek pen ador ke palong ji ko son lo lito athe sang ti I ka por lo nongge la so sang ti I ka por ador ke long ji apan se ni tum ke klem la so ke klema long bang ke sang ti abeha ke klema tum ana bang ke ajat ke kategori so long ke do tum ni tum long nang ki kroi dun tha ni tum la to sai ke deng I pan ni tum te gloi jon jon ni bakta apor en data the kita me nang ke pan ning ding dun tha ni tum mohor da sang ti be ha ke klem tum pan anti kar jappi la si la so lamang sin li ning je kang tung la so pe na phi non mohet thi ta me tum president ake hai Jackson Kramsa ning je lo ba choro lo je Karbi Anglong Autonomous Council lo tum pan choro lo la forest department ke order tum pan da se met pek la pen forest department la utte Karbi Anglong long do an ta me la so machinery ab osu bang ke pulong le lo ke
long long ni vet kali dat nai ji kar biang long angkang pi long kita me adjat a division long no adjat arrange standard long no machine pen bangke kapur long le daji pantini tum da kal dablo la pen forest department no masita choning ti golo sai ki do an kita me ni tum morder hoi pen je un an pen la so machinery bostu bangki use de dat je phang khala bangke ani sini ni lagi tu ni gali ajur din tui ta hai kami nang cedap tun bom pu sini ni tum ning thelo la pen thu non nang li tum kita me media tum kita me ni tum long un an nang cedap tun tha ni tum tha ali cepat doji mate sang ti ke pana hok he daji phang ti karja layan lo